Assalamualaikum dosana kasadonyo dimanapun anda berada. Gadang dan dindak disabutkan gala ketek ko indak diimbaukan namu. Pokoknya dimanapun berada, sambah hormat saja kami tiburkan kepada dosana kasadonyo. Baiklah dosana, basuo bak pipatah orang awak. Lamoi duit banyak dirasai, jauh bajalan banyak dipandang. Lalamo kaset kota Bangkalai, kini ko kami tatiangkan juo selawai dulang. Dulu tasabui kilek barapi jo DC 8. Kalau kini lai barapi jo DC 8. Tapi baraliah jo sinar barapi, sungguh pun baraliah lai bakisa de lapiak nasa lai jo. Sinar barapi jo DC 8. Yolah, nak janabi wakatu de abang koy. Kami tatiangkan kesenian tradisional Minangkabau, yaitunya selawai dulang. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita bersama, terlebihnya teraduk diri kami sendiri. Nan sinar barapi jo DC 8 akan membahas tentang tubuh selapan. Ampek di luar, ampek di dalam. Dari ma asal usul batang tubuh kita, mari kita simakkan bersama-sama. Tanak nasi uwok lalado tunggu sebentar naknya masak. Danga kaji rangkuh kadado naknya selamai idui awak. Nak dua pantun saidang, tiga kok terlampau banyak bana. Nak tahu rasanya rimbang bantuannya bulik digulai lama. Nak tahu jo rancak selawat dulang kaji dapet lagu jo hiburannya pun banyak. Orang Padang mengempal benang-benang dikempal dilipat-lipat, dilipat lalu dipertiga. Jikok dirantang namanya panjang, elok dipuntan hanya singkat-singkat sekadar ke pegoda. Selamat mendengarkan Sinar Barapi Jo DC 8. Nabi Allah Allah Rabbi
Nabi. Ya Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad, Pangulu kita ai sabar dari tolam saudara. Assalamualaikum kasih dan narami. Oh sebuah ayat cuba pikiri, innamal khamru katanya Rabbi. Oh al-maisiru tambah lagi artinya ayat nak kami tarangi, diharamkan Allah tu aja judi, maisuk ganjo atau barundi, menyuntikkan heroin ke dalam diri. Haram hukumnya sama sekali, macam narkotik atau narkoba. Kau mengganggu pemudi atau pemuda yang sedang duduk di bangku sekolah, dalam pendidikan atau di luar. Cuba fikiri dek pundo joaya. Oh dek sibuk karajo, dek jarang di rumah memperhatikan anak, jadilah payah. Dek mengajar materi, duit nak mewah, memperhatikan anak, jadilah jarang disangko anak. Pai sekolah pagi jo patang, kiranya ke diskotik pai bagoyang, baju sampik orok jarang, bersingkuk pusik tak sengah pinggang. Dek ulah zaman semakin maju adat Eropah, lama tiru-tiru jalan biasa dek orang lalu. Dek orang datang adat keleru, labi miang dek tata basapu, labi gali dek goyang baju, dek gara kagara, dek guyu kaguyu, dek acuk bagara lailang malu. Kalau tak ingat ayah jo ibu baminantu balu, lama dapet cucu ini itulah kaleneru. Iya basi patlah begitu, jangan dipakai jo ini bu. Ya lah jo ibu. Adanan lain illa Allah ya Nabi Muhammad, adanan lain Rasul ya dia adalah ini adalah Tuhanku Nabi ya Muhammad, ini tu adalah orang dia. Imaka banal beliau Rasul ya kulli bawa. Ya Allah ladhi dalam arai negari, ya ay makamawa adina matikanlah diri kamu, ya ladhi dalamku, ya ladhi dalam ay kulli ma, ya la ilaha illallah, ya la Allah ay berdiri, ya la dengan sendiri, ya qiyamu binafsi, ya dia itu ya barakat, ya supaya dari tunjuan kita, ya dilimpahkan rahmat, ya dari Tuhan dayang Angason dapat lalainya kami, ya mengembang cuh Urito lemang bang pitu, ya la di mungko bawa samo, ya la te
Pio sebelum iolah di kembang jua Urito sebelum lalai di sabu Iyo apa si Inga jol detal lebih ya dahulu iyo ay maudi Ipinto delay bari lalai lama afala deka kami bawa Aduh iyo deka sinar de barapi iyo delay ko ona monyo Ilalao Iyo Allah la ilaha illallah ya mulai Nabi Muhammad Rasulullah inilah Allah iyo Allah iyo ana Lada salam laka ganti Lada coba so Ya mulai Oleh ganti siri Lada curano Inilah Allah iyo Allah iyo Sambil lakanai Singgong lanako aduh Dia mulai Sambil lakaturun Laka geser ladanya puno Inilah Allah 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 iyo Allah iyo banyak deh banyaknya dia mulai meluk lagi tu sari lada basuh inilah Allah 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 iyo Allah iyo Iyo dini lada pala tamula na di tampe Iyo di tampe na narami ladi mungko ba Iyo lepa tampe labana iyo di Iyo sinar para pina mulu para tamu Sehela di lapan bilangin iyo lakadu Iyo itu nana bamai Padol saan ko Iyo untuk lepa hiburan Iyo kadang jo kete lana tu lana jo mudo Endele samo desa kali akan kami lapu kuarato Ini mari pengajian laga sapata lana jodoh Ini karena pengajian adalah penti yang pado kita Penti sekali onne di bidang agama Agama Islam lada agama kita Suruh taga onne adu di dalamnya Yuta
lang di kita amalkan saja. oleh oleh saudara lah kasih tengah pandangan Kami kalau dia senyawa, nanya tu nyawa di mana berasa bilang nyawa lah dia sama tu mungkin. Leman bilang nyawa onde sama tu mungkar sama tu durhaka lada atau menyangka Tapi bingung onde di kafe bana tak tahu di kafe orang tambah. itulah misal itu dia tu Menerangkannya wala aro takkan kita terangkanlah supaya eno kami terangkanlah di duduk abaropo. nak kami hetangkan onde makan basanto dia sanya wala dia tina yakin Janganlah kampir malah di sore yasin. dia kia sore bukan dinalain Inama amruhu paramandai. Kun la de paya kun de paham karaji. Adapun urusan lada Tuhan sendiri sama sokalun balangi bumi balun le atu masih walai So itu paraman batalun paraman terjali di alam kuntur. Baca suara belum tersusun. Katanya Tuhan ni kun payakun lah sampai kalam Tuhan Ghafur dan Nur Muhammad Sugiro turun dan Nur Muhammad dijadikan Tuhan. Kalau tupuannya nak ada di alam cahayanya itu larang bandingan Melang terangkan sama sonyo Nur memandangkan iyo kan memandang iyo perlu ada tapacan Nyo perlu ada hakikat nyo rancang. oh air mengalir nana mota cetan Menjadi nyawa di alam mutala. menjadi nyawa di alam mutala oleh atau rohani sifatnya nanha oleh imaso itu lada bakat Tuhan alas bumi rapikum Bunilah de paraman. kepada siapa nenek engkau Tuhan Aku leh hendaklah katakan. Lesakan nyawa menjawab di sana menjawab semuanya lesakan nyawa Jadi jawaban lebalah sahidna mengaku Tuhan tidaklah dekat tinggal. oleh nyawa mengaku Dekat Tuhan ada yang esa cuma sekarang ada wawe saudara. oh ayat lada 172 Ku baliklah dekat Pinang apa do tampuannya. Siri aku balik kepada gagangnya Pengajian nyawa Ladana kami baca bahasa nyawa suci samparono Leda ulu suci oleh ada nyonya tonan alaikum nyonya ku dian tadiri karena ada
sekarang lana indah nyo uni sepanjang ada perintah tidak dijalani oleh perintah Allah Tuhan la ilahi lana cuma sekarang lana oi saudara akhirnya nyawa iyo nan kumuaju ale begitu benar wahai saudara nan soal pengajian sekian dibaca sekian labda dulu di kami badu dari sinar lade berapi lana ikon namonyo sebagai pembukaan kali para tamu iyo Allah kibari iyo kanda Allah saliro Allah lagu senang lah saju di dalam dado iyo kini lah tiba kulo maksudnya iyo lah tiba kaminan lesa kali lebatamu lade mencari rasu-rasu dua kali lade batamu mencari sana lajo saudara tiga kali batamu dian suana bakarajo leka bidang nyotanyo yo leka rikan kitu tanyo de batanyo la pakaian tukang curi to iyo tanyo kaganti pasti do baso iyo leka ganti siri Jurano leka ganti lade maroko lade nala tila makalon to lade nala usala na tunala sana leka sala lade tarimo leka no de nyoki to de sari sari baso oka de se de la pana orang bario de panamu iko de la tanyo dari kami katibo iyo para taro tubuh kami tanyo iyo tubuh salapan sampai iyo la di dalam ampe iyo di luarnya sampai la di luar leda ulul kami tanyo iyo kulit lejo daging lada uri nana jo tulangnya di tantang la itu bana delai kami kabatanyo kuli sabalum kuli poda ulunya daging sabalum daging poda ulunya le sabalum uri ladalai apulan dulunya tulang le sabalum tulang nadalai apulada ulunya iyo apo sifat Tuhan di sana iyo tolonglah jawab katanya lesabari janilang ona saniti Allah jangan lupa ladena lana dina jawab lakontan ladelai utang lana dimungku delai tolonglah perincikan delai satu la persatunya iyo kami mandang lade batu lade pamudu delai hati la pinonton lena sanang kasadonyo kandanan tu la kajitara so la kandanan mudo irama sero la kandanan kete kulo kandanan kete la goyang tapa alo la samudi pari katigo tigonyo pasana dia ti pasaju adidado kan Allah dibari la padonyo nang ko kini baito lana ka elo nyo barhubunyo hari lalari jo lalari malam lakini rasonyo ibarat bala adang lalawi rasonyo ibarat badala lapani datang lalita lati ipo la sinar bara la ikona monyo la sinar bara pila sudah lanya to dese dela bilang anak kadu cie di pariang mana cie di sarwa so sinar bara pi
Jo kalau dikira Iku buat parian Ngana di sini berdomisinyo Kanonyo kami laki ninyo nang ko badu baradi amang-ambang cunito Bapak samo dan kanindu asamo tiino Samo nyo malin kado Onyo Seorang malin mudo Seorang malin parmato Samo-samo malin la dekado Nyola Allah ko jale Allah di bari la kanda asalero la kanda anantu la kanda anan mudo Kandanan kete la iku isaratu la samo di bari di malam nyonangko Yola jadi dahulu dari kami madu Ibare balada la wehra sonyo la banela datang litai la tibo balu baji tira terapi di dado tangan delapan lalapi kakak palo Akadi selapan dikandakan pulo Lolong la sambut sudaiko Pinta la deko punya o kanda ababari babu minasanang Dapat dimanjadi Nak buana kamana karina arami dalam beriman mati nasuci Nilai ko gara-gara dari sinar lade berapi Oh gara-gara kami bukan pancaco pancaci Nilai gara ladenyo kami ladi mungko nanarami Katim po pamenan mandi koci ka pamenan kato Lapi tata do patitih ladekan ado lade mengato Gara-gara di pelanta para saya na badan tu Nilai badan delagai la pancarian ninda ado Anakku ku asikan lagi nak menurun jalan kasuro Awa buru Abinilah banci rokok baganti Hijau daun anau Yalah